Бу кэпсээни миэхэ билэр киһим кэпсээбитэ. Кини алтыһалааҕыта таксистыыр этэ куоракка. Биир үтүө күн оннук сылдьан эрдэ баҕайы биир аадырыска тиийбит. Тиийбитэ бохоруона буола турар эбит. Бохоруона аата бохоруона, туох да киһи куттанара сөҕөрө суох. Кэтэһэ сатаан баран киирэн ыйыталаһар. Ким да билбэт, ким да көрбөтөх-истибэтэх. Төттөрү киирэн, массыынатыгар киирэн олордоҕуна, арай эмискэ баҕайы төрдүнтэн тахсыбыт киһи киирэн кэлбит. Киирэн кэлбит даҕаны бардыбыт диэбит. Куораттан тахсар аадырыһы ыйбыт. Өр буолбакка айаннаабыттар. Сотору оҕус буолан баран добуочча өр булбуттар, тиийиэхтээх сирдэригэр тиийбиттэр. Тиийбиттэрин кэннэ киһибит махтанан төлөөн баран тахсан бара турбут. Аны тахсан барарыгар аанын күүскэ баҕасаппытыгар бу киһибит, уоппарбыт, мөҕөөрү гыммытыгар кэннин көрбүтэ, арай ким да суох эбит. Тахсан көрө сатыыр. Чугас көстүөхтээх киһи көстүө этэ, ким да суох эбит. Чэ баҕар, сүүрэн хаалбыта дуу дии санаан баран, төттөрү айаннаабыт. Арай айаннаан истэҕинэ, төлөпүөнүгэр биллибэт нүөмэр эрийэр. Ылбыта арай чүөчэ эбит. Хайа ханна сылдьаҕыт, өрдө күүттүбүт, күүтэ сатаан сылайдыбыт диэн кыыһырбыт куолас иһиллибит. Хайдах буоллугут диэн суоппарбыт сөҕө санаабыт. Барытын кэпсээн биэрбит. Тиийбитим, бу хоруону буола турар. Ыйыталаспытым, ким да билбэт, ким да хакаастаабатаҕым диир. Төттөрү бараа сырыттахпына, биир төрдүнтэн тахсыбыт киһи бассыбыта диэн кэпсээбит. Һоох, биһиги кэтэспиппит чаас буолла, эриэ сатыыбыт даҕаны ылбата диигит диэн чүөчэбит кэпсээбит. Онуоха аадырыһын өссө ыйыппыт уоппар уол. Ону баара бастакы подъезд буолуохтааҕын иккис подъезка тиийбит эбит. Уолбут оччоҕуна кими илдьибиппиний, ким миигин бассыбытай диэн интэриэс киирбит. Уол аадырыска төҥнөргө хоруммут. Арай тиийэн көрбүтэ иккис подъезка оруобуна ол киһилэрин таһааран иһэллэр эбит, өлбүт киһилэрин. Арай ыраахтан өйдөөн көрбүтэ хоруоп иһигэр били киһитэ сытар эбит. Бу түбэлтэ 1997 сыллаахха Бүлүү бөлөх биир улууһугар буолан ааспыта. Биир сайыҥҥы киэһэ ийэ киһи түһээтэҕинэ, арай өлбүтэ быданнаабыт төрөппүт аҕата кэлэн турара үһү. Улахан сиэнэ уолу оройун имэрийэ-имэрийэ киниэхэ туһаайан, «Лукаам, уолгун мин тыаҕа бултуу илдьэ барыам, оҕом сыыһа улааппыт аҕай» диэн саҥара-саҥара уолу илдьэ бара сатыыр үһү. Ийэ киһи аҕата өлбүтүн билэр буолан, оҕотун ыытыан баҕарбатах, маны таһынан бу барыта түүл буоларын сэрэйбит. Өскөтүн оҕотун өлбүт аҕата илдьэ барар түгэнигэр оҕото өлөрүн өйдөөбүт уонна аҕатын үүрэр аатыгар барбыт. Аҕата бокуонньук үчүгэйинэн арахсыбакка сорун сордоон баран биирдэ барбыта үһү. Ийэ муҥнаах сэттэ хара көлөһүнэ түһэн баттатыы бөҕөтүн баттатан бэрт нэһиилэ уһуктубут. Куһаҕан да түүл диэн оронтон туран сөрүүн ууну ыймахтаабыт. Бу түүл сотору кэминэн умнуллубут. Күһүн үөрэх саҕаланыыта уола киэһэ хараҥаҕа матаһыыкылынан дэриэбинэ устун хатааһылыы сылдьан утары иһэр массыынаҕа кэтиллибит. Илиитин сотото тостон, атахтара бүлгүрүйэн, төбөтүгэр улахан эчэйиини ылан нэһиилэ тыыннаах хаалбыта үһү. Хас да ыйы быһа балыыһаҕа сытан үрүҥ халааттаах аанньаллар көмөлөрүнэн атаҕар туран арыый бэттэх кэлбит. Бу түбэлтэ кэнниттэн ийэ барахсан ааспыт сайыҥҥы түүлүн саныы биэрбит. Устунан этэ тымныйан ылбыт. Арай оҕотун өлбүт аҕата иччи барбыт буоллун. Бу уох тыыннаах хаалыа суоҕа этэ. Салгыы урут записьтаммыт кэпсээннэр. Иччилээх холорук Айылҕа хаһан да таайыллыбатах таабырын буолан икки атахтааҕы өрүү куттуур. Ардыгар кэрэ көстүүтүнэн сүргэни көтөҕөр, сүрэҕэ абылыыр. Ардыгар холоругунан сут кураанынан куһаҕаны биттэнэр. Мин туох эмэ бөрүкүтэ суох быһыы үөскээн тахсаары гыннаҕына, иччилээх холоругу көрөбүн. Оннук үстэ көрөн турардаахпын. Ол туһунан кылгастык кэпсиэм. Маҥнайгы түбэлтэ. Оччолорго үчүгэйи куһаҕаны оччо араарбат оскуола оҕото этим. Сайын сатыылаан турар кэмэ. Бөһүөлэгим кытыытыгар сылдьабын. Тугуна сылдьарым эбитэ буолла, кырдьыга бу диэн өйдөөбөппүн. Ойуур быыһыгар сүгэһэрдээх кырдьаҕас оҕонньор бөкчөллөн турарын санатар, былыргы баҕайы суон тиит турара. Дьон-сэргэ ытыктаан кэрэх тииттэн ааттыыра. Оннук тиити мутугун тоһутар, оннооҕор тарбаҕынан ыйар улахан аньыы диэн ааҕаллара. Чыычый тоойум, итинник гымматтар диэн кырдьаҕастар буойаллара. Арай ол сырыттахпына ити кэрэх тииттэн киһи соһуйуон курдук сүүнэ улахан холорук ытыллан бурҕаллан таҕыста. Мин олус диэн соһуйдум, харахпын күлтэччи көрөн кэбистим. Ол эрээри улаханнык ыгылыйбатым, оннубуттан харыс да халбарыйбатым. Холорук оту-маһы тоҕута сүргэйэн, бөҕө сыыһы күдэҥҥэ көтүтэн, улаатар улаатан истэ. Төһө да кыра буоларбын өйбөр иччилээх холорук, иччилээх холорук диэ санаа элэҥнээн ааста. Холорук ол курдук ытыллан-бурҕаллан барыахтаах сирбэр барабын диэбиттии, туох эрэ сыаллаах-соруктаах киэбинэн, кулууп туһаайыытынан бөһүөлэк диэки киирэн бара турда. Миэхэ мин дьолбор чугаһаабата. Ити сыл кулууп дириэктэрэ суох буолбута. Иккис түбэлтэ ахсыс кылааһы бүтэрбит сайыным. Оскуолаттан бүтэн дьиэлээн иһэбин. Биллэр-биллибэт салгыннаах уу нуһараҥ күн үүммүт. Уулуссанан хааман истэхпинэ, хантан да кэлбитэ биллибэккэ сүр улахан холорук сыыһы буору тоҕута сытыйан, субу баар буола түстэ. Холорук уулусса устун кэлэн оскуола диэки бара турда. Мин буоллаҕына сылгы хайыыр эбитий диэммин көрөн турабын. Сайын буолан ол кэмҥэ оскуола аана тэлэччи аһыллан турара. Дьэ ол аанынан киирэн, көһүтүллүбэтэх ыалдьыт соһуччу хоноһо, кумаахыны туох баар эһиэкэйи тоҕута сынньан, ыһан-тоҕон баран саалаҕа киирэн сыана үрдүгэр тахсыбыт. Сыана аттыгар бордуһууна баар этэ. Ол хайаҕаһынан тыллан тахсан бөһүөлэктэн дьэ арахпыт. Ити аайын учаастакка оттуу тахсыбыт икки үөрэнээччи ууга түһэн суорума сулламмыта. Ол холорук ону бүттэнэ сырыттаҕа. Үһүс түбэлтэ. Стадион диэкиттэн суол хаба ортотунан иччилээх холорук ытыллан иһэрэ. Бөһүөлэккэ киирэргэ өнньүөс баара. Баҕар ол ууттан иҥнэн төттөрү төннөрө дуу диэн кулгаах харах иччитэ буолан көрөн аҕай турдум. Оох, иҥниэх чинчитэ суох. Харахтаах курдук. Далаһаҕа чуо кэллэ уонна ытылла-ытылла туораата. Алгыы туох буолар эбитий диэн көһүтэн турдум. Холорук эмиэ сыаллаах-соруктаах, быыһынан Өнньүс аттынааҕы дьиэлэри кэрийэ-кэрийэ салгыы түһэ турда. Ити сайын итиннэ дьиэлээх биир билэр киһибит олохтон туораабыта. Бу холоруктары киһи көннөрү холорук диэбэт этэ. Ытыллан-бурҕаллан улахаттара, иччилээхтэрэ тута биллэрэ. Дьиктитэ диэн ыаллаах-оруктаах буолаллар. Ким эрэ холорук иһигэр олорон дьону илдьэ барарын курдук. Иккис кэпсээн кэмэ илик, дөҥүн. Киһи бу орто дойдуга хаһан кэлэрэ уонна хаһан төннөрө барыта эрдэттэн ыйыллан, суруллубатах сокуонунан бигэргэнэн кэлэр дииллэрэ. Дьылҕа хаан хайдах ыйар да, ол суолтан куоппаккын диэн кырдьаҕастар этэллэрэ. Ол туһунан араас кэпсээн, үгүс үһүйээн баар. Олортон биирдэстэрин кэпсиэм. Биир кытыы дэриэбинэҕэ кырдьаҕас эмээхсин өлбүт. Үһүс күнүгэр оҕолоро чугас аймаҕа кэрэ куруу буолан атаара сырыттахтарына эмээхсиннэрэ уһуктан кэлбит. Дьон соһуйуу бөҕөтүн соһуйбуттар, өмүрүү бөҕөтүн өмүрбүттэр. Эмээхсин маннык кэпсээннээх буолбут. Арай түһээтэхпинэ ханна эрэ хааман иһэбин. Тулам барыта мах-маҕан. Дьон бөҕө үмүөрүһэ сылдьар. Тоҕо эрэ бары олус ыксаабыттар. Уйулҕалара көппүт. Биир эдэр кыыс тугу эрэ суруна сылдьар. Киниэхэ тиийэн ааппын эттим. Онуоха мин испиэһэкпэр суоххун, арааһа атыҥҥа баарыҥ буолуо диэн баран, биир аҕам сыа барбыт киһини булуохха диэн сирдии барда. Бэрт өр мөсөйдөнөн ол киһибитин буллубут. Саастаах киһи миигин көрөн баран, «Тоҕо бачча эрдэ кэллиҥ, үс күнүнэн кэлиэхтээх этиҥ дии» дии-дии дэлби мөхтө. Испииһэгэр тугу да хоппото, эбии да суруммата. Онтон буһуктан кэллим. Эһи туохха муһуннугут диэн бэркэ соһуйан ыйыппыт. Оҕолоро син биир сотору айанныа диэн бэлэмнээбит малларын ыраах уурбатахтар. Эмээхсин үс сыл буолан баран утуйа сатан бараахтаабыт. Дьэ дьикти.